Ba ko. Chepareng mepik he nangli ke. Ya. Chepareng mepik he. He, to, ko, thoi dam pen, non ali lang ko. Jo, jo, chot birang tinon. Ala. Dape ali. Ne hempe. Solo neli, nana pai son lam nang lang, nang than thengji ma. Pila lo ko. Arju na to. Gerson Tisso alangli inut akurupo pulo. Ante apiso do-o pu labangso aputhak nangli pilo puji. Ko. Gerson Tisso kurupo. Apiso do. Apiso do pu alam klangro. Ne punu det ko. Tisso, Tisso pulote he. Ili Tisso pi mo ching ma de ko. Ne phu pu kalite. Ba kalite ne ong pu. Ba kalite ne ong so aron pu. Ba kalite ison le ison ke dopo. Sita ne ke asong jir si mo ko chuve kepo he. Pu ingtung te u. Sita kurupo apiso do pu alam he, non nangli nangpaklang te ma jo. Si apiso ko do-o alam lok ke neli pu ingtungte he. Athe inut apiso enlo, asomar avedet pulote, kechan kejar ke pirthe along nangkok apot. La aphi ako en thudet seta hala apiso ban aphan ta chinghon pon pame, morom pon pame pulote, labang ke arnam pen ta thang adai ta avedetji. Athe kechan kejar si kenangji apot, lapen hala aban aban ta ora pon pame, lana pon pame pulote, arnam pen ta thang adai ta ave. Seta hala aphan tirok pensi ano kaprek en thudet pulote arloso ban abang aning oi, aning keduk dokokji. Lapen ako kaprek en thudet pulo tangte hala ke-en paphrang arloso api apo atum anta aning keduk dopokpo. Lapen hala arlosopi arloso mata aning keduk dokokpo. Lasi alangli pirthe monit aphan aning kapangsam nangji apot abang aning mapaduk rong. Labangso alam aputhak abang mate kipudun nangji kenangsot lo. Si lason ke kalidet nangji. Lapen inut arjuthu meme lo. Kurupo atum ke tangte piso en ulong ma. Lapen inut kurupo pulo tangte labangso piso en le ako akaprek thek thulong te hala aphan tirok pen ako en thulong ma. Lapuson amo along pen arnam arni arideng choji ma. Labangso alam ta arju meme lo. Lapu-an chot neli bikhekoi alangliphan, nangli nangkarju alam tangteng pen neli ning aklong ke ne kethak amji alam abang ke. Lasi lapuson aron jongsi ako inut kurupo abang si ako soron ta paklang thudet le pute, labang ta alangliphan ta arju meme po he. Rat atum. La Karbi kurpho rat atum. Alangtum akhei pen pen chenglok si kurpho lo mati di. Lasi la-an angbong ta alangliphan inut aphan arjuthu meme lo. Seta alangli ke non pu setame alangli ke social media along ta akechokche chekrongkre. Labangso aputhak ke ante. Ante la chok ma chokche apiso do-o pulo setame alang ke akeme lok si chekrong. Lake alam ase avedetlo. Alangliphan abang arjuthu nangkokpo. Athe piso en o ta long ma ante Karbi kurpho rat atum. En le var le. Pine binak thesre te kumbong ason, muner kereng aphan ta, badu ta api do apo do, badu arloso aphan en seta, aja atum ta jati do, poriyar do, hatum aning sam unji ma. Tangte lapen alangso angjir aphan lapuson, ne oinai pu seta, alangli ta thangta pupelo ma. Labangso alam abang, alangliphan abang si arju nangkokpo lo, alangli, non nangli nang-arjulo melo, seta kenangsot abang ke, ala Awerson Tisso aphan si arju nangji Karbi kurpho rat lapen recho kethe atum ta alangliphan arju me lapen itum rong asar rup asar atum anta alangliphan arjuthu melo. Athe jongjong oso lapen jongjong amonit lapen jongjong rong aso chot. Non nelitum ason son rong aso thang A B C D. Bidai kha ave. Latum abang ke pini ka bhur suk lo. Pule mame ingchek top top pu seta chelon. Seta alangliphan ason ke kurupo pulote, isi ke aman apeng kedo nangji abang. Lapen isi last neli kaningje alam abang lahelo. Kurupo pu puvoiphit sitame emena kurupo pusi pure abang kali. Kurupo pu ke bangsi nangpuji. Aman kedo amonit ke nini man dopik pu kali. Laso aleng ke aman do, laso aleng ke thekser, laso aleng ke reset pu ke bang along pensi, apelo anong me, apene, alam me kelong. Lam me pu methang kechipura chok ke bang nangkarjongsi lam no pulote lake ale masi avedetlo. Amena abangsi, pulema ajor abang avebompo. Neli pu amji alam abang ke lahelo, badu non ako alangliphan chot kali. Si emena kachero, kachero kelong ke emena along kali. Bang along masi kero kelongji. Neli mesen pulote, neli methang mesen pusi pu ke, bang le nangkero ledetlo ke. Akero neli chelonglelo. Neli mesen pu akero kelong ke bang kadokave Karbi solangdo arat, Karbi kurpho arat along pensi mesen heno pusitame neli akero chelongji. Laso nangthaksi alangli ta labang matha damsi keme. Inut kurupo putangdetlo, rong aso kali. Isi inut kurupo, bon si alangli ta chipulo po. Si labangso kurupo a-order dur ke lake rat atum alangliphan ta arju memelo. Tangte, apiso do, oh, le pute. Tangte labangso alangli kurupo pulo tangte alangli labangso arpu pen non keklang ateng pulo pu tangte meme nono si keklanglo. Tangte alangliphan labangso kurupo akam angbong pen alangli sun nangji a-ot do ma ave? Aron ateng pulote lake la ta ko alangliphan arjuthu nangpo. La-an angbong nangli klemdet pen nangli kedo nangli ot dolang ma pu ta alangliphan si arjuthu nangpo. Lake rat aphan karjuji ta athe ta avelo. Kurupo ta alangli si kacheplang. Ko piso ke-en ta, en le, var le pu ta alangli si keklemlo. Apiso ban ta do, apiso kemi ta do pulo tangte halabangso apiso aso avedet ma? Lapen alangli komat tong alangliphan kepa-en bor-i ma? Labangso alam abang ke arju memelo. Aning doksi ke-en pulo tangte, monit akereng ak-ak, api do, apo do, bang ta jati do, poriyar do. Alangliphan aso ingjir enpidet pen aphi koi pirok hatum aning ingsami ma? Lapote ili Karbi kurpho atum si charo angpo. Halaphan ipu thekthe ke. Halaphan ipu pe ke. Jo, bang aphan ke bisarji pulote, mena bang meset te ke bang aphan bisar thekthe. Lalo he. Neli pu amji abang ke. Neli pini ke la-an pading o-elo the karju alam thak nangji pusi thaklo la kadokave kelang arat atum de ingsir ingchap ingnon. Neli lamthe lang sing tongkoklo. Kardom de.